Ki ētahi atu take iaianei, kātahi anō te kōrero e whai ake nei ka tae mai ki a mātou o Te Karere, arā, kei te panaia atu anō te hunga noho whakatāuteute i te whenua o Māheatai i Taipā, i taua whenua. He ai ki ngā kōrero ka tae atu ngā pirihimana āpōpō ki te whakamana i te whakatau nei. Nō reira i haere atu mātou o Te Karere ki reira i te rā nei ki te kapo ake i ō rātou whakaaro i mua i te taenga atu o ngā pirihimana. He noho i raro i te marumaru o te whare te mahi a nā kaiwhakatāuteute o Ngāti Kahu i te rangi nei. He kauhau ki waena i a rātou anō i runga i te mōhio, āpōpō ka panaia rātou i tēnei whenua o Māheatai ki Taipa. Kua rongo au i ngā kōrero kai a kiri, me ngā amuamu me ngā akiaki o ngā Pākehā o konei. Mōhio ana au Kua akiaki rātou i a Todd Mail kia panga atu a Ngāti Kawa. Nō te marama kua pahure i mauheretia te huna nei e nā pirihimana mō te noho whakatāuteute ki nā whenua o te kaunihera ā-rohe, ā, nō muri mai ka whakatanata i a rātou ki runga whenua motuhake. He mea tautoko rātou e te kaiwhakahaere o tēnei whenua a Todd Mail, engari nā te kaha whakahē a te hapori kua huri kē ōna whakaaro. Ā, hoki mai anō nā pirihimana ki te pana i a rātou. Ko tēnei te mahi e ai ki te Pākehā he bully, ā, koianei te mahi a ngā Pākehā o konei. Tēnei rā te te hakamōhio atu ki a Todd Mail ki te Karauna kahore mātou e haere atu. Ka noho tonu mātou kei konei mō ake tonu, mō ake tonu atu. I te tīmatana o tēnei tau i hainatia tētahi whakaaetana e te Karauna mō nā kokoraho a Ngāti Kahu. Engari ko te āwanawana nui a Ngāti Kahu, kahore rātou e whakamanatia tēnei whakaaetana kia whakahokia katoatia a rātou whenua, pēnei ki nā whenua kei Taipā. Kahore matou e haere, a, tenei ra to matou nei whenua o Mahiatai. Ki te panaia rātou, ko te kōrero a Wi Kātana Pōpata, ka hūnuku rātou ki konei whakatāuteute ai, he mahi ka mahia kia hoki rā anō mai te whenua. Rapaera Tawhai, Te Karere.